all of you. Good morning, my students. Today we can discuss about the forward bias and reverse bias. What is about the forward bias and reverse bias? Understand? So here, what is about the forward and reverse bias? First of all, what is PN junction diode? We can discuss the first concept is what is about the PN junction diode. So P-type semiconductor and N-type semiconductor. P-type semiconductor and N-type semiconductor will be connected in back to back. Understand? Connected into back to back. So it's a P-type semiconductor with connected in N-type semiconductor. If you take one bar crystal, you can dope it in one side of a trivalent, another side is a pentavalent. So here they can be diffusers, they can form a PN junction diode. PN junction diode. So these PN junction diode will be connected in the form of two ways. Number one is a forward bias, number two is a reverse bias. First of all, what is about the forward bias condition and the reverse bias condition? So if you take a PN junction diode, that formation is called PN junction diode. P-type and N-type semiconductor connected into back to back. So the formation will be called PN junction diode. PN junction diode. So these PN junction diode will be connected into battery in the two ways. Connected into battery in two ways. So number one is the P-type semiconductor or P-type is connected into positive terminal of the battery and the N-type is connected into negative terminal of the battery. Is called a forward bias condition. So these connections are called a forward bias condition. So here in P-type semiconductor, majority charge carriers are holes. In P-type semiconductor, majority charge carriers are holes. In N-type semiconductor, majority charge carriers are electrons. Right. So it is a minority in P-type is electron, minority in N-type is holes. So they are connected into battery in P-type is connected into positive terminal and then a negative terminal will be connected into N-type. So here they can be diffused up, they can be repulsions of the these holes are repulsion by positive terminal and also for these electrons are repulsed by the negative terminal. So that's why, so here the formation of PN junction, this layer is called depletion layer. Understand? P-type and N-type have the some potential gradient, they have the some difference in the form of potential gradient. So that is called potential barrier. It is called a potential barrier. Understand? So these potential barrier will be lesser to diffuse the electrons and holes for the forward bias condition. Understand? Forward bias condition can be given to the pushing the electrons into P-type and also pushing the holes in N-type in the forward of direction of N-type. So there will be the depletion layer will be decreases. The depletion layer will be decreases. So that is the forward bias. Even in a reverse bias. So what is about the reverse bias is P-type will be connected into negative terminal, P-type will be connected into negative terminal and N-type is connected into positive terminal. N-type is connected into positive terminal. So what happened? So there will be attracted. The holes are attracted towards the positive terminal, negative terminal, and the electrons are attracted towards the positive terminal. So the depletion width, this depletion width can be increased. The depletion width can be increased. Understand? So these called the depletion layer increase. So this depletion layer increases, the potential barrier also increases. So here the depletion layer is decreases, the potential barrier is decreases, reduces. Understand? So this is the main difference between the forward bias and reverse bias. Understand? Forward bias and reverse bias. What are the differences of that? First one, the forward biases. So here the potential barrier will be reduces. Already know that. So they will be attracted towards them. So that way the potential barrier will be reduces in a forward bias. So there will be repulsion in this case reverse bias. There that can be potential barrier will be increases. The potential barrier can be increases. Understand? So next one is with the depletion layer will be decreases. Forward bias.
In the forward bias condition, the width of the potential depletion layer can be decreases. Understand? So here that width of the depletion layer can be decreases or reduces. Understand? So width வந்து decrease ஆயிடும் depletion layer ஓட width. So here the width of the depletion layer will be increases. So in the reverse bias, the width of the depletion layer will be increases. And then third one, the PN junction provides a very small resistance. So it's a forward condition, the PN junction diode can be provide a very small resistance. So that means as a conductor, it can act as a conductor, very small resistance. Understand? So even that PN junction provides a high resistance in a reverse bias condition because of a high depletion layer, large depletion layer. So the PN junction provides a high resistance. The PN junction provides a high resistance. Next one, the forward current flows in a circuit. In a forward bias, the forward current will be flow in the circuit, right? So in the reverse bias, the reverse current will be flows in a circuit. The reverse current flows in a circuit. So in the order of this current value is so in the order of flow of current in a milliampere in a forward bias. Here that forward bias la vandu namakku milliampere level current flow agum. Understand? So in the forward bias, the current will in a milliampere. So order of current in a microampere in the reverse bias. In that condition of reverse bias, in the order of microampere. In the order of microampere. So and also for mainly majority charge carriers can be flows in a forward bias. Forward bias la vandu majority charge carriers vandu flow agum. Majority charge carriers, that means inga majority charge carrier vandu p type la holes ஆலயும் n type la vandu electrons ஆலயும் நமக்கு வந்து current வந்து flow ஆகும் in a PN junction forward bias la. So here the PN junction reverse bias la வந்து so mainly minority current flow, those are in a minority current flow மட்டும் தான் இருக்கும். minority charge carriers னா வந்து p type ல இருக்கிற electrons ஆலயும் n type ல இருக்கிற holes ஆலயும் they can be current flow in the circuit. So that is called minority current flow. That is called the minority current flow. Understand? So that is the minority current flow. So here that of minority current flow is mainly minority current flow. That means minority charge carriers due to the current flow in the PN reverse bias condition. Understand? PN junction reverse bias condition. So it have mainly minority current flow. So that is the point. So next point we can go to that. So here next point, seventh point. So here the forward characteristics curve. So what is about the forward characteristics curve means? Here forward characteristics curve na enna. So first one the x-axis mala forward voltage, applied forward voltage will be taken, and in y-axis in a milliampere forward current forward voltage எடுத்துக்கணும் x-axis and y-axis mala. So எடுத்துட்டு நம்ம graph draw பண்ணோம் அப்படினா so the graph will be in this way. Okay, so இங்க நமக்கு சடனா வந்து voltage increase பண்ணோம் அப்படினா current abnormally increase ஆகும், ஒரு particular standard increase ஆகும். This point are called known as knee voltage. இந்த voltage தான் நம்ம என்னன்னு சொல்றோம் அப்படினா knee voltage ன்னு சொல்றோம். இது forward characteristics. forward voltage forward current க்கு டிரா பண்றோம் graph. அதே வந்து ரிவர்ஸ் கேரக்டரிஸ்டிக்ஸ் என்னன்னா ரிவர்ஸ் வோல்டேஜ் ரிவர்ஸ் ஆல்ரெடி சொன்ன நம்ம ரிவர்ஸ் கரண்ட் ஃபார்ம் ஆகும் மைனாரிட்டி சார்ஜ் கேரியர்ஸால. ஸோ ரிவர்ஸ் வோல்டேஜ் அண்ட் ரிவர்ஸ் கரண்ட். ஓகே, ஸோ தட் வை இட் இஸ் இன் ஃபோர்த் நெகட்டிவ் கோஆர்டினேட்ல எடுத்துக்கோம். ஸோ இன் மைக்ரோ ஆம்பியர் கரண்ட்டு ரிவர்ஸ் கரண்ட்டு பிரேக் அண்ட் வோல்டேஜ்னு சொல்லிட்டு எடுத்துக்குவோம். பிரேக் அண்ட் வோல்டேஜ் இஸ் விபிஆர் அப்படின்னு எடுத்துக்கோம். ஸோ ரிவர்ஸ் வோல்டேஜ் இஸ் விஆர். ஸோ பர்டிகுலர் வோல்டேஜோட இதனுடைய கரண்ட் வேல்யூ இன்க்ரீஸ் ஆகி சடனாக அப்ராப்டாக வந்து ட்ராப் ஆகும். ஸோ தட் இஸ் கால்டு பிரேக் வோல்டேஜ்னு சொல்லலாம். அந்த வோல்டேஜ் அந்த பாயிண்ட் தான், அந்த வோல்டேஜ் பாயிண்ட் தான் பிரேக் வோல்டேஜ்னு சொல்லலாம். ஸோ இயர் தட் இஸ் பிரேக் அண்ட் வோல்டேஜ். அண்டர்ஸ்டாண்ட்? ஸோ ரைட். ஸோ பிரேக் வோல்டேஜ் வில் பி ஃபார்ம்ட் இன் a reverse bias characteristics, and a knee voltage is formed in a forward bias characteristics. Very important. Next one. So here the forward resistance. How can calculate the forward resistance? What is the resistance? Resistance is equal to voltage by current. Voltage by current. Here also the voltage difference by here
current difference, forward current difference. You can take that in that forward bias condition abnormally 100 ohm வரைக்கும் இருக்கலாம். சரிங்களா? கால்குலேட் பண்ணோம். அதே வந்து ரிவர்ஸ் ரெசிஸ்டன்ஸ் கால்குலேட் பண்ணோம் அப்படின்னா RB is equal to delta VB by delta IB. So VB ஓட வேல்யூவும் IB ஓட break and voltage and break and current is given to that minute of 10 power 6 ohm, very high resistance of 10 power 6 ohm இருக்கும். ஏன்னா பேரியர் வித் அதிகம்ல, அதனால வந்து 10 power 6 ohms இருக்காது. நெக்ஸ்ட் நீ வோல்டேஜ் ஆர் கட் இன் வோல்டேஜோட வேல்யூஸ் வந்து பார்த்தோம் அப்படின்னா நீ வோல்டேஜ் ஆர் கட் இன் வோல்டேஜ் ஃபார்வர்டு பயாஸில் வந்து ஜெர்மேனியத்துக்கு இந்த வேல்யூஸ் இம்பார்ட்டன்ட். ஜெர்மேனியத்துக்கு வந்து 0.3 வோல்ட்டு, சிலிக்கானுக்கு வந்து 0.7 வோல்ட்டாக இருக்கும். வோல்ட்டு ஓகேங்களா, 0.3 வோல்ட்டு ஜெர்மேனியத்துக்கு அண்ட் சிலிக்கானுக்கு வந்து 0.7 வோல்ட்டாக இருக்கும். ஸோ பிரேக் டவுன் வோல்டேஜ் ரிவர்ஸ் கேரக்டரிஸ்டிக்ஸ், டெவலப் பண்ணால் ஜெர்மேனியம் வந்து 25 வோல்ட்டு, சிலிக்கான் வந்து 35 வோல்ட்டாக இருப்பார். சிலிக்கானுக்கு வந்து 35 வோல்ட்டாக இருக்கும், ஜெர்மேனியத்துக்கு வந்து 25 வோல்ட்டாக இருக்கும். பிரேக் டவுன் வோல்டேஜ் வெரி இம்பார்ட்டன்ட். Understand? So these are very important now. The two point. So like my videos and share your friends. So subscribe my channel and okay, all of you, thank you and watching my video. Thank you. One and all.